¿Qué onda a todos? Aquí voy a hacer un video mostrando cómo arreglar el problema. Su abanico no funciona, bueno, solo funciona en la máxima velocidad. Como voy a mostrar ahora. Ahí no pasa nada, no, está apagado. Lo ponemos aquí, tampoco. Tercera velocidad nada. Y ahí, como pueden oír, ahí ahora sí ya está prendido. Pero solo funciona cuando está a máxima velocidad. Ahí no funciona, no funciona, no funciona. Y eso es algo muy fácil de arreglar. Hoy, bueno, hablando en una F350 del 99, lo único que tienes que hacer es abrir el cofre. Y del lado del pasajero está... no se alcanza a ver muy bien, pero esa cosita roja que está aquí son dos tornillos de 9 milímetros. Solo hay que sacarlos y es lo más probable que me esté fallando en este momento. Y eso es lo que voy a hacer ahora mismo. Muy bien, una vez que ya hayan quitado los dos tornillos, y son tornillos de 8 milímetros, no de 9. Fue un error lo que dije. Nada más hay que quitarlo con la mano. Acción. Está difícil hacerlo tratando de grabar y hacerlo a la vez. El de arriba está fácil de quitar, pero el de abajo es algo problemático. Bueno, ya salió el otro tornillo. Y esto es lo que tienen que quitar. Lo sueltan del clip. Y lo más probable esto es lo que nos sirva de su... Bueno, y esto no cuesta mucho dinero, cuesta como 13, 14 dólares más o menos en eBay. Quién sabe cuánto cuesten en su tienda local de mecánica, pero no es mucho problema. Como dije, solo hay que soltarlos de este clip. Muchas veces se dice que es mucho más fácil cambiarlo todo completo, no vas a cortarle los cables aquí y cambiar todo, volver a meter un enchufe nuevo aquí y cambiar esta cosa nueva también. Pero esta vez a lo mejor no sea necesario. Ya después de un rato de batallar, como pueden ver, este está todo derretido, ya todo gacho, o sea que, y aquí está todo oxidado. No sé, que lo mejor va a ser cambiar los dos, cortar aquí y volver a pegar y conectarlo de nuevo a donde iba. Ok, muy bien, aquí tengo el resistor nuevo. Como pueden ver, bastante diferencia. Todos los pines de abajo completos. Este me costó 13 dólares en eBay. El conector no lo tenía, nunca lo pude encontrar, pero en AutoZone lo vendían a 16, creo que costó. Pero está bien. Ahora nada más es cuestión de pegarlo de nuevo. Lo que vamos a hacer es, vamos a donde está el viejo. Aquí está. Vamos a cortarlo de aquí, los 4 cables, y conectarlos al color correspondiente. Son exactamente los mismos colores, o sea que no va a haber ningún problema. Bueno, el verde este es un poco más brilloso, pero es exactamente lo mismo. Tenemos el negro, amarillo y el anaranjado. El verde este. Vamos a cortarles un pedacito de aquí abajo, y este lo vamos a cortar completamente. Como dije, lo vamos a cortar por aquí, y vamos a usar estos conectores. Vamos a meter un lado del cable por un lado y otro por otro. Tiene grasa dialéctica por dentro, pero de todos modos vamos a ponerles cinta eléctrica para después de que estén conectados. Okay, como dije, solo hay que cortarle un pedazo. No sé si alcanzan a ver. No necesita que salga mucho. Fuck. Con esto estaba bien.
Muy bien, están todos los cables ya pelados y vamos a cortar. Muy bien, ahí están los 4 ya. Ahora nada más es cuestión de pegarlos unos con otros, como dije. Vamos a darle uno a cada uno. Tres y cuarto. Bien. Ahora vamos a ver otro nuevo. Y nos aseguramos de conectar los colores con el que van. Bueno, primero lo apretamos de aquí de abajo. Para que no se vaya a soltar mientras lo estamos agarrando con el otro. La forma de que estos conectores sirven es, se aprietan así. Ups, creo que no se agarra muy bien ahí, pero solo de agarrar más atrás. Ahí está. Hay que asegurarse de que queden bien apretados, no se vayan a salir a medio camino. Bien, y hacemos lo mismo con los otros cables. Ahora sí meter uno por uno en el color que van. Verde con verde. Igual lo apretamos. Naranjado con anaranjado. Y el negro con el negro. Y ahí está la parte de la conexión ya toda lista. Los 4 cables conectados. Ahora solo les falta de poner este y conectarlo donde debe ir, abajo, con los 2 tornillos, donde está el otro. Muy bien, técnicamente ya está, nada más es de conectarlo al conector. Y aparentemente la grasa iba aquí en el conector y no exactamente los cables, pero ya la puse, sé que vamos a ver qué pasa cuando lo conecte. No creo que vaya a afectar mucho, pero de todos modos ahorita vemos.
puesto. Y vamos a probarlo. A ver. Ahí tenemos aire. Tenemos más o menos aire. Oye. De nuevo ya hay más. Sí. Perfecto. It works. No sé si pueden oír el aire. Entra el micrófono. Y como pueden ver, no se tiene que ser un mecánico profesional para poder arreglar algo. Solo es cuestión de buscar foros, videos, y así se van a arreglar, se van a ahorrar bastante dinero. Es una F350 1999, probablemente van a salir muchos más videos porque cada rato se jode algo en esa camioneta. Así se conocen, se descomponen fácilmente, pero en este video es todo por este video. Hasta la próxima.